bravissimo già fatto lì già fatti vai corri dai passata nonno lampeggia palleggia vai vai il grande palleggiatore olè ecco dioccovici no come si chiama a o za a rallentatore testa bassa alza la testa guarda da nonno guarda nonna tira da nonna vedi nonna che calzone leopardata quant'è bella fa una faccettina sì